Oke guys, saya lagi makan nasi goreng. Ini sudah banyak yang tahu ini. Nasi goreng ciri khas Indonesia Timur, ada telur, ada cabai. Kita Indonesia Timur kalau makan tidak pakai cabai, tidak enak. Dan kebiasaan kita Indonesia Timur makan pakai ini, tangan. Saya biasa pakainya kayak ale-ale untuk menyingkatkan mulut. Kalau tidak pakai ini, teh atau kopi.